Nasze wyjazdowe studio Radia Kaszeby dzisiaj jest w Choczewie. Słuchajcie, dobrze być w takich miejscach, w takich fajnych, lokalnych, bo nagle okazuje się, że oprócz sołtysa mamy również druha OSP. Dzień dobry, panie Pawle. Dzień dobry, witam słuchaczy, witam państwa. Paweł Wojciechowski, sołtys Choczewa jest dzisiaj razem z nami. Jak przygotowania do dożynek, panie Pawle? Jak widać, tutaj mamy za plecami miejsce, w którym będą się one odbywały. Wszystko idzie pełną parą. Coraz więcej pięknych witaczy w gminie. Szykujemy się. Rolnicy pomału kończą swoje zbiory. No dobrze, ale ja pytam o ploteczki, co tutaj na wsi, ze wsi i tak dalej. Mówił pan, że tak nie do końca wyszykujecie teraz te dożynki. Jakieś ploteczki, co tam za kulisami się dzieje? No za kulisami zaś nie wiem, czy aż tak wiele. No, ludzie, mówię, czekają na chwilę obecną. Jakie ploteczki moglibyśmy tutaj sprzedać? Ciężko im powiedzieć. Najważniejsze jest dla mnie to, że będą występy lokalnych artystów i będzie się działo na scenie. No i na to ludzie czekają, żeby trochę odpocząć, trochę się pobawić. Wieniec będzie? Wieńce będą. Niestety z sołectwa Choczewa nie, ale wiem, że z innych sołectw na pewno tak. Jak tam prace idą, bo to ciężka praca, prawda? Z tego, co mówią zawsze rolnicy, ale też panie, które zawsze biorą się za to, żeby upleść jak najpiękniejszy ten wieniec, to są bardzo duże restrykcje. Kłos musi być wtedy zebrany, wtedy, o tej porze, z tego miejsca, Te panie są profesjonalistkami. Ja co roku, patrząc na te wieńce, nie wierzę, że to wyszło spod ludzkich rąk, ich rąk. Są naprawdę przepiękne. Panie mają wielki dar. Jakie restrykcje są, to akurat nie powiem, bo nie zdarzyło mi się jeszcze uczestniczyć przy budowie takiego wieńca, co mam nadzieję zmieni się z najbliższym rokiem. Natomiast one są naprawdę przepiękne. Ja już nie mogę się doczekać, aż znowu będziemy mogli je oglądać i patrzeć na tę piękną pracę, która została włożona przez panie z kół gospodyń oraz sołectwa. Wiadomo już, ile będzie wieńców? Na pewno Gminny Ośrodek Kultury i Biblioteka wie. Ja jako sołtys niestety nie mam wglądu do tych tematów, ale myślę, że panie na pewno tą informację udzielą lub jest ona już dostępna. Panie Pawle, pan jako sołtys Choczewa, czym zajmuje się pan na co dzień? Jak służy pan mieszkańcom? Bo to jest taka, bycie sołtysem to jest taka służba mieszkańcom. Jest służba mieszkańcom i przyjąłem sobie za plan zjednoczyć mieszkańców i robić jak najwięcej czynów społecznych. Wie pani, jest to bardzo trudne w naszym regionie, ponieważ mieliśmy mało tych akcji i ludzie nie są do tego przyzwyczajeni. Większość rzeczy, które musimy robić własnymi rękoma, ponieważ budżet nie na wszystko pozwala. Jasne. I staramy się, co spotkanie jest nas więcej. Co prawda nie jest jeszcze to liczba, którą docelowo chciałbym osiągnąć, ale wiadomo, trzeba mieć cel, do niego dążymy. Mam nadzieję, że Choczewo się pobudzi i wszyscy razem zrobimy jeszcze wiele dobrego i upiękniemy naszą miejscowość. Czy tutaj pomocne są media społecznościowe? Bardzo, bardzo. Uruchomiliśmy Facebooka chyba tak najmocniej i myślę, że media społecznościowe wielką rolę, naprawdę wielką odgrywają, żeby informować to społeczeństwo i przyzwyczajać do nowych rzeczy. Do spotkań, prawda? Takich integracyjnych, które mają też na celu jakby spotkanie tej społeczności, omówienie problemów, które gdzieś tam się pojawiają, bądź planowanie może pewnych spotkań, integracji. Wie pani, co trafiła pani w sedno? Również ja nie byłem świadomy do końca tego i widzę to dopiero jak jestem sołtysem, że ludzie nie do końca wiedzą jeszcze na dzisiaj, jak działa sołectwo i jak oni mogą się w ten organizm włączyć, ponieważ to ludzie w sołectwie decydują o tym, na co będą przeznaczone pieniądze, którymi my dysponujemy. A na zebraniach wiejskich ludzi procentowo w Choczewie jest bardzo mało. Nie wiedzą chyba jeszcze do dziś, że naprawdę mają wpływ na to, jakie realizacje będą wykonywane w latach przyszłych i że to oni o tym decydują, że to oni mają tą moc. Może dlatego, że kiedyś tak to właśnie nie wyglądało. Ludzie nie byli niczym informowani co gdzieś się kiedyś działo się poza nimi. Byli informowani już po fakcie, że coś się wydarzyło, bądź będzie miało się wydarzyć, a to jednak jest ważny głos. Ja pamiętam, jak byłam dzieckiem, jeszcze mieszkałam na wsi i też był sołtys, to informacja od tego, że będzie spotkanie sołeckie albo kiedy można zapłacić za podatki, chodziła na kartkach. Od sąsiada do sąsiada się chodziło, się podawało takie kartki. Czy pan to jeszcze praktykuje? Nie, już oczywiście nie informujemy właśnie na mediach społecznościowych oraz na tablicach, ale wie pani co, kiedyś ta poczta pantoflowa też bardzo dobrze działała. No chyba właśnie tak się zastanawiam czasem, że chyba nawet lepiej niż te media społecznościowe czasami, prawda? Czasami oczywiście, bo do media też nie każdy wchodzi, nie każdy ma, ale natomiast ludzie kiedyś ze sobą, wydaje mi się, częściej rozmawiali, więcej i chętniej i jednak te informacje też lepiej przepływały. Odwiedzali się częściej. A co obecnie mieszkańcom Choczewa spędza sens powiek? Czym się martwią?
Jakie głosy do pana? I znowu ploteczki, panie Pawle, jakie głosy do pana docierają? Powiem tak, no to są takie problemy, które dotykają wszystkich ludzi zawsze i wszędzie, czyli chcieliby podnieść swój komfort życia, jeśli chodzi o na przykład dostęp do dróg, dostęp do ścieżek rowerowych, tak, o których pan wójt już był, to może już wspominał, że bardzo ambitny, piękny plan 52-kilometrowej ścieżki wokół Choczewa ma powstać i myślę, że mieszkańcy w tym kierunku chcieliby pójść, żeby żyło im się tu po prostu dobrze, ale myślę, że to tak jak wszędzie. Tak jest. Marzenia są, plany są i to jest najważniejsze. A póki co w Choczewie spotykamy się podczas dożynek 31 sierpnia, to już najbliższa niedziela. Paweł Wojciechowski, sołtys sołectwa Choczewo, był moim gościem. Dziękuję bardzo. Dziękuję serdecznie.